Su primu propriu no dd'isciu, però mi subengio ca 'eniat unu tipu, primu 'eniat cun d'unu carru cust'omini a bendere caule 'e frore, latu, arangiu, totu. Poi invecias iat batiu una specie de camioncinu e is piciocheddos nci pigant totu, s'agrapant a inguni e ddus portat in giru in totu sa 'idda. Tortoliesu, si. Tiu Masia parit ca ddi narant, tiu Masia. Sa primu macchina chi iant pigau, macchina de trasportu, fut sa macchina chi iat pigau Bigiu Caddori e dda guidat Pepinu Pira Borciga. Ant 'atiu cussa macchina cun su Benedetto Ferrai, poniant a motu a manovella adenanti cussa macchina, mi dd'arregodu eh, apetu bai. Eccolo qua custu su sa primu macchina cosa chi m'arregodu e poi ant sighiu e via. Deu sa primu tenantadura fut unu rischiu chi apu fatu, in su in su setantunu apu pigau unu fuoristrada deu, custu fuoristrada dd'ia pagau tres millionis, no donau mancu unu soddu de anticipu, pigau solu apu firmau is cambialis, ma tres millionis de tandu, matessi cantu costat, sa linna fut a milli francus su quintali Deu po pagare custa macchina depia 'atiri tremilla quintalis de linna, pensa ddoi, unu rischiu chi apu fatu. Poi praticamente in su in su setantases ddoi at 'atiu unu trattori Danielinu Nigheddu, iat pigau unu trattori ca issu teniat is bingias in Ortili e s'iat pigau su trattori, ma issu non ddu guidat custu trattori, nd'at 'atiu genti de Santu 'Idu Nd'at 'atiu s'autista e duus po po guidai s'aradulu, ai cumpridu. Deu candu apu 'idu 'asi apu nau, ma deu apu pigau unu cuaddu cumenti nd'ant pigau is aterus e mi parit chi non ddoi contu, apu nau ita cavulu 'e cuaddus. E tandu apu pigau su trattori 'eu Dopu pagà sa macchina, apu pigau unu cingolau po arai is bingias. E poi amarolla deu cun su trattore in sa 'ecca ddoi colà una 'ia ebbia, ca portat cincu aradulus. Is cuaddus colant cincu 'ias cun sa 'ecca. E poi ant cuminzau is cuaddus a ddus a ddus diminuiri e tandu ndi funt imbucaus is tratores.